esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Keçken sutka devamında koronavirus hastalığından 68 adam tedaviylendi. 230 adamda bu hastalıq tasdıqlandı. Bu aqta Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov öz içtimaiy ağlarındaki saifelerinde haber etti. Pandemiya başlanğanından berli Qırımda 27 biñden ziyade İnsan hastalandı. Sağlıq saqlav vezirligi bergen malümatqa köre, bir sutkada doquz hasta vefat etti. Hastalıq başlanğanından berli regionda 574 adam vefat etti, 21 biñden ziyadesi tedaviylendi. Epidemiyağa qarşı keçirilgen tedbirler devam ete. Sergey Aksönov cemaat yerlerini ziyaret etkende maska taqmağa ve eki metrlik havfsızlıq mesafesini saqlamağa çağırdı. Çöplüknen tolu yük arabası, Kezlevdeki yañı mikrorayonnıñ yerli sakini öz çöplügini arabağa yüklep, konteyner meydanı yanında obalağan. Böyle fotolarğa adamlar içtimaiy ağlarda bir talay menfiy tefsirler qaldırdılar. Şeer memuriyetinde haber etkenlerine köre, meydannı bir kün devamında temizlediler. Yerli sakinlerge bozuvlarnı qayd etmege tevsiye ettiler. Böyle vaqıt tertipni bozğan grajdanlarnı cezalamağa imkân olur. Asılında, mikrorayon özü Kezlevde eñ temizlerden biri sayıla. Soñki vaqıt profilaktik iş öyle tezildi ki, olar tek foto çekmekten ğayrı, çöplük atılğanını köstermek kerekler. Sıq alda çöplük arabadan atıla. Demek, arabanıñ nomerini qayd etmek ve bu adam kim olğanını anıqlamaq kerek. Qapalı sıñırlar tolu izolâtsiyanen teñ degil, episi yollar ise Qırımğa alıp kele, atta er bir köpçek keçe bilmegen yollar. Ciplerde onlarca ekipaj Aqyardan Vladivostoqqace öz qorqularınen, çuqurlarnen ve Qırım dağlarınıñ tik olğanınen küreştiler. Yarımadanıñ yolsuzlıq yerlerinde Off-road adlı areket ekspeditsiyasınıñ bütün dünyağa belli iştirakçileri Öz izlerini qaldırdılar. Yer üstünde çerik kilometr yükseklikte asılıp qalmaq, bu ne olğanı aqqında bizim levhamız. Men noqta qoydım, raat-raat ketiñiz. Bu yerde, 250 metr yükseklikte bu yaramay şaqa kibi körüne. Köpçekler tübünde uçurım olğan vaqıt nasıl raatlıq ola bile? Nazik qıznıñ elleri dümenni buralar. Torpeda üstünde qorqunı yeñmek içün yımşaq ayuvçıq. Bundan ğayrı, arabanıñ salonı içinde quvetsizlik aqta añdırğan şey yoq. Straşno budet v lyubom sluçaye. Er alda bu qorquçlı olur. Amma bu proyektniñ müim qısımlarından biridir, enmek ve qaraman olaraq qaytmaq. Demek, bahtlı olıp qaytmaq. Kolonnanıñ ögünde Yevgeniy Şatalovnıñ cip arabası. Rusiyeli seyahatçılar arasında bu belli şahıs. Dyatlov boğazına dört köpçek üstünde çıqtı. Dejnöv burunından Portugaliyadaki Rok adlı burunğace barıp yetti. Qırımnı evelden ögrendiler, amma böyle tecribeleri olğanına baqmadan, kimer qıyınlıqlar oldı. Marşrutlar mürekkep, Qırımda da o birisi kün pek ağır oldı, ava dım sılaq edi, biz tik dağlarda köterildik. Bir qaç arabanıñ köpçekleri yırtıldı, men de olardan biri oldım. Dağlardan eñ ekstremal usulnen avdarılmamaq ve ormanlıq yerlerde coyulmamaq içün ilâvler, arbiy haritalar yardım eteler. Qırımğa yetip kelgen iştirakçiler arasında Denis ve onıñ ömür arqadaşı Tatyana. Olar içki turizmni seçken turistlerdir. Biz başqa memleketlerge barmaymız, anda iç te aşıqmaymız. Tek arabada, tek Rusiyede. Bu mini-fotoset eki yarım futbol meydanı yükseklikte keçe. Bu qadimiy Eski Kermen şeeri. Ekinci lokatsiyağa barıp yetmek içün ise turistik gedonistler atta dağlarda olğan trafikke çıdamaq kerekler. Bundan da qattıca olması mümkün. Japon avtopromı çıqarğan araba furtuna vaqıtında yelken kibi mayıştı. Mına men qartanamnı kezinmege çıqardım, o maña razılıq berdi, endi eminlik duyam ve öz küçüme işanam. Er bir ekspeditsiyanıñ öz elleri, qulaqları, közleri bar. Nikita, Qırım basamağınıñ sesi. Dağğa köterilmek yeterli degil, eñ müimi bu neticedir. Bu ise, dümen ögünde canlı atlaslar katalogında yañı fayldır. Vot doroga, kotoraya. Şeerge alıp kelgen yolda mına böyle bayraçıq bar edi, onıñ yüksekligi tahminen 30-40 santimetr, başqa yerlerden kelgen arabaçıqlar ondan keçip olmay edi. Qadimiy zamanlarda bergi hızmeti böyle çalışa edi. Turmuşta bu adamlarnıñ er biri belli bir işnen oğraşalar. Bıcaq ya da işke kiyilgen anterni ekstremal sıfatqa deñiştirmek olar içün taze ava yutumı kibi. Böyle şekilde bir qaç Ginnes rekordı qoyuldı, Qırım basamağı, bu Keriçten Aqyarğace 1200 kilometr. Endi bu yol yazda tekrarlanacaq. Taras Brezitskiy, Akim Bekirov, Bağçasaray rayonı. Qırımtatar muzıkalı-drama teatrinde Zimnyaya skazka, yani Qış masalı ve Altın saç adlı yılbaş spektaklleriniñ premyeraları taqdim etildi. Aktörlar kenceler içün acayip seyahatlar azırladılar. Rospotrebnadzor idaresiniñ episi talapları riayet etildi. İlk kösterüvde bizim televizion taqımımız da bulundı. Kiriş odada çeşit renkli ateşçikler parılday, sanada tantananıñ baş qaramanları, Ayaz dede ve Qar qız. Olar gençler içün tılsılmaq alemine aqiqiy seyahat azırladılar. Balalarğa birden eki masal kösterecekler. Zore hanım Gadileyeva da torunı Amide ile premyeranı qaçırmadılar. Biz bugün torunımnen keldik bu spektaklge, Altın saç, pek begendik. Premyeralar kösterilgen vaqıt Rospotrebnadzor idaresiniñ episi talapları riayet etildi. Kirişte seyircilerniñ sıcağını ölçediler ve eller dezinfektsiya etildi, balalarnen ise mesafe qaldırılğan oyunlar keçirildi. Tek 30% zalnı toldurmaq mümkün. Bizde 302 adam Seyirci zalğa sığa, şunıñ içün tek 90 insan biz bu künleri teatrimizge davet etip olamız. Küçük seyirciler nevbetteki sefer masallarnıñ qaramanları olalar, amma sanki birinci sefer olğanı kibi quvanalar, sevimli qaramanlarını içün qasevetleneler, eyecanlanalar, dep paylaşa teatrniñ vokalcı artisti Raisa Haçatrân. Yılbaş müitini yetkizip oldıq. Bu balalarnıñ faalliginden körüne. Men qar qız edim. Men bellesem, bu balalarnıñ eñ sevimli qaramanıdır. Sanada daa bir premyera, Altınsaç masalı, o yahşılıq ve yamanlıq arasındaki daimiy küreş aqqında tarif ete. Masalnıñ mündericesi ve añlatıluvı yañartıldı. Spektaklniñ esas ğayesi, emekseverlik ve eyilik er vaqıt üstün çıqqanını, yamanlıq ve tenbelik ise er vaqıt cezalanğanını köstermektir. Bu sefer Ayaz dede ile yılbaş seyahatına yolğa çıqıp yetiştirmegenlerge böyle fursat da berilecek. Spektakl teatrniñ sanasında yılbaş bayramlarınıñ soñunace kösterilecek. Güzel Mambetova ve Arsen Fukala, Millet içün. Biz istidatlı vatandaşlarımız aqqında levhalar tsiklini devam etemiz. Ressam Lenur Velilâyev ekspressionizm yönelişiniñ zemaneviy vekili. Onıñ resimleri em tuvğan Kezlev şeerde, em de çetelde saqlı. Alçaq göñülli yaş ressam bütün ömrüniñ işi aqqında tarif ete. Biz ise qırımtatar ustasınıñ kündelik yaşayışı aqta tarif etemiz. Lenur Velilâyevniñ sabası ustahanede başlana, boyalarnıñ qoqusı tendüristlik bere, çevre-çette parlaq manzaralar. Onıñ daimiy yoldaşları ressamcılıq aletlerinen tolu qutu ve keten uyanmağa yardım ete. Fırçını elimizge alamız ve kettik. Ressam alâ prima adlı fransız tehnikasında çalışa, bu bir kereden dep tercime etile. Böyle usulnı qullanıp, manzaralarnı bir seans devamında yaratmaq mümkün, çünki bu işni bir duyğular, bir keyf birleştirile. Dinamika çoqça olmasını ister edim, öz tabiatımı, hususiyetlerimi köstermege, serbest icat etmege. Bu menim tabiatıma uyğun kele, onıñ içün özüme belli bir üslüpni seçtim. Renkler qarışması, bediy tehnikanıñ hususiyetleri, fırçınıñ areketleri, usta endi bu işni avtomat şekilinde becere, bunıñ temeli akademik tasil. Lenur Velilâyev Kezlevdeki ve Aqmescitteki bediy oquv yurtlarını bitirdi, soñra Harkov şeerinde dizayn ve sanat akademiyasında tasil aldı. Ocalar yigit ressamcılıqqa tarqatnını kördiler. Lenur bey özü ise başından dizayn yönelişini seçmege istegen edi. Erif, bar, ressamcılıqqa ariza yaz. Men de ressamcılıqtan qaçıp olamaycağımı añladım. Öyle de oldı. Lenur Velilâyev ressam olaraq şekillenüvine mimar olğan babası tesir etti. Tamam bu insan oğluna ve avesekalarnıñ aqta zenaat olaraq tüşünmege teklif etti. Men içimden öz tamırlarımı duya edim. Kimerde atta bezgen vaqıtlarım oldı, kene ala edim ve ete edim. Başında oquv yurtu, soñ akademiya, yavaş-yavaş bu yol zenaatqa çevirildi. Neticede, men kelecek yerime kelip yettim. Şimdi ressamnıñ sergi faaliyetini alıp bara, tuvğan Qırım Vatanımız icat içün ilham ve küç bere. Misal olaraq, bu iş Kezlevniñ eski şeeri tarafında kezintilerden soñ peyda oldı. Mevzuat qoştım, minare. Mimarlıq ise ep öyle. Men şimdi olğan şeyni saqlamağa tırıştım ve bunen birge devir sedasını qoştım. Lenur Velilâyevniñ eserleri SNG memleketleriniñ müzeylerinde ve çetelde saqlanıla. Ressam icadiy yoldan burulmayıp, tek ögge ketmege niyetlene. Çünki onıñ tabiiy istidatı, akademik tasili ve mükemmel ustalığı başqa imkân qaldırmay. Elmaz Ablâkimova, Diana Bekmambetova ve Arsen Fukala, Millet içün Kezlev. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.